بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. شفا خير وبركة الماء جماعة ما حاضر جماعة ما تماشات كي سرفي روبلا فيروز بن مبارك روبلا بستان الوعظ والإرشاد بعض بهتسي جماعة ما حاضر جامعة ما خدي تعالى ما هو تبدأ عفوك هل إيماني. قال إبراهيم عزيز خوشكي مسلمان يقين خلق ما إيرو أم سرد آخذن. اليقين هي من أعمال القلوب، يعني جعملي قلبايا وقت توكلي وقت صبري وقت إيماني. يقين بيقيني دودشت براست بن عملي قلب وعلمي قلب. عملي قلب قونيز بك وعلمي قلب هيا بيج في عملي هابي. يعني وقت إنسان يقينا ويهبي بيجا ميجا بيجي راست بي وهيا بيجي جي حركاتي ميجا ويهبي. إنسانك يقول يقيناوي راست بي جي خده بي عملي بيجي راست بي وهيا بيجي عملي بيهبي. ابن عجيبات كتاب إبعاد الغمم تعريف يقينتك بيجي اليقين العلم الذي لا يزاحمه وهم ولا يخالطه ريب. دبيجي يقين أو علم قلب إنسان دا جو شاشتي ناكبيدا والشك وجمانجي ناكبي كيلك أويدا ولا يصحبه اضطراب. يعني إنسان جو يقينا بهبي أم بيجي إنسان درست إنسان جيهان إيمانا وشيلو بيلا إيمانا وان وكا دارك جو بالغي إيمانا وسطا. أما جو يقين هبيت قلبي إنسان دا هيج إنسان دلي بشاش نابي. ابن حبان إج أوسطي كري عامري البجلي جو قدمت بعد وفاة رسول الله المدينة. جو بيشتي رسولي خدا عليه الصلاة والسلام وفاة كرجوزات المدينة منور. جو مدي أبو بكر رضي الله عنه خطبتي دي جماعتي دا ودبيجي أبو بكر بيجي بيجي بيخمبر رابو دنا ما دا خطبة دا. وقت أبو بكر جو بيخمبر دنا ما دا خطبة دا كربا بيخمبر لأبو بكر دا فخنقته العبرة ثلاث مرات. جو سجرة كلمة أبو بكر تقركاي دما نكاريبو هرجاكت جو بيخمبر خطبة دا ودقريا سجرة ورابو قود أيها الناس جو بيخمبر أبحى حديث أيبو أيها الناس سلوا المعافاة سلوا الله المعافاة كوش خدي تعالى السلامة بخوازن كسلامة معناه يتشيا فإنه لم يعطى أحد مثل اليقين بعد المعافاة. بيجي تشتكي خدي تعالى باش دابي إنسان بيشتي سلامتي يجي يقيني خطرت النية سلامة شيا ومروف سر إيمان بمني مروف إيمان مروف سلامة به إيمان مروف نصصت به إيمان مروف عاصي به بيشتي إيمان بيجي يقين هبي يقول السر في يقينها ترزق إخوانا ترصي جفي يقينها تلبرد المال دنيا نكبه تجبر يقينه تشحال ترجع قيامتي نترصي. أنا يجي إنسان رجع قيامتي نترصي شكو عملي وان باشا قو في خمر قلت يا بيشتي سلامتي معافاتي يقيني خطرت النية ولا أشد من الريبة بعد الكفر عياذ بالله. بيج كفري خرابتر بيشتي كفري آيا بيس شك هبه شبهت دراوي هبه. يعني كارج ديني خوا قال لك خورتي هنا كان إنساني ملحد وإنساني أتايست مسألة إجبارت بيج ربنا من حيري مسألة إجبارت من حيري تشوكو خوندن تنيا ويقين تنيا أم محتاج يقين وعلمي هردوانا. إمام نسائج حديث عبد الله كري عمر قلت في خبر قلت يا اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك. بيجي يا ربي هناك ترساخ بقى قسمتي ما جبوينا بين ما وقناها پردك هبه. وقت إنسان خشيته خدي تعالى هبه بقى قسمت هنجي هنش خدي تعالى ترسين هنجي هنا حسابي رب العالمين ناكل ما يقول حرام تكون حسابي خدي تعالى تكن. إنسان يقول تشتي بيزنا حسابي خدي تعالى تكن ناترسين شنكو أو يقينا وأنتوني يجي في خمر تقول اللهم أقسم لنا من خشيتك. يعني هنا. Ji xişyeta xwe, tirsa xwe bike qismetê me. Ma tehûlu bihî beynena û beyne me'siyetik. Ji bo ev tirsaha bibe mertal di navbeyna me û kirina guneha de. Û ji duayê pêxember, Wa minel yeqînî ma tuhewwinu biha aleyna mesaîbed dunya. Ji qismê dua ji duayê pêxember aleyhî selatu weselam ku hinek yeqînê bidê me, Ya Rebî tu hinek yeqîn bide me, ji bo xatirê hinek musîbetê dunyayê ser me sivik bike. Wextê ku însan yeqîn tune bê, lawî bimirê, bavî bimirê bike kûr kûr û bike hewar. Lê wextê yeqîna wî hebe, ino dinya hal we ya. Ne ji pêxember re ma, ne ji weliya re ma, ne saliha re ma, ne ji alima re ma. Ey sebir ya ma, hev qinyata. Qelbî wî şaş nebû. Îmamê Muslîm ji hedîsa sehîh ku wextê Pêxember aleyhî selatû weselam Ebû Bekir di şikefta Xara Hîrayê de bûn, Li yeqîna pêxember binera. Kafir hatin li ser wan re sekinîn. Li ser pêxember aleyhi selatu weselam û ser Ebû Bekir re sekinîn. Ebû Bekir got ya Resûlallah, ya Resûlallah. Çûn. Xwedê yek ji wan nake bin nigê xwe binerî me bînî. Got hema were serê xwe were kirbana û bidîtana. Ya Resûlallah, Xwedê em çûn. Yek ji van kafira bin xwe binerê, em çûn me bîne. Pêxember destê Ebû Bekir girt, Ya Ebû Bekir, ma zannuke bi-ithneyni Allahu thalithahuma. Got, Hey rehme li bavê te. Tu çi dibêjî? Em di donê siya Xwedê Teala bi me re ya. Subhanallah. Ew kafir, ew muşrik, şûr kişandina û ser wara. Pêxember ji xwe nexema wî jî. Got, Tu çi dibêjî? Rehme li bavê te. Em di dona Xwedê Teala bi me re ya. Golu yeqîna Pêxember aleyhi selatu weselam got tu jê dilê Ebu Bekir tu jê yeqîn kir. Subhanallah. Yekî salih got berê xwe bide hecê. Navî Hatimê Asama. Hatimê ker. Mesela kerbûna wî jî nekiribû. Xwe ker kir ji bo xatirê pîrek hetka wê nerê gotinê Hatimê ker. Welîkî salih bû. Zahid bû got herme beyta Xwedê herme hecê. Li yeqîna wî binere. Di kitêba Feraid-ün Nuqul. Digo şeytan hate balê. Go kuro tê herê hecê go ava xwe ba, zadê xwe ba, tê birê de bimirê. Go şeytan re got ku hey hey mel'ûn ma alem av û nan xilas dê wele bi Xwedî Teala mirov xilas dibê. Go wellahî ya mel'ûn go ez ê herme beyta Xwedî Teala bê zad û bê zewad û bê av a dirya hecac ya jî vî naçim. Ez di wê riyê ve naçim, ez ê di çolê ve herim. Go rê dure bû xwe çolê da. Her kes nikare werê bike. Yeqînayî bi der. Go kete çolê da û got, Go ya Rabbî, go min sûnd xwariya, heta tu hingiv nexê devê min de, ez ji vê riyê ve nagerim. Li vê çola hingiv ji te ji ku dê bîne? Ê av tune ye, nan tune ye. Ê karwan di vê çolê tune ye. Ji qudreta Xwedê Teala go halo nerî ku wî serê deveha xuya dike got, La hewle we la quwete illa billah. Go hala ev ji min kêm a. Kulaw çi îşê deve hal vê çola haya, rê li ku dê deve li ku dê. Û divê kesî wî nebînî jî. Soz dabû. Rabû çi kir? Hatimê Asam got xwe mirand, xwe li erdê îş kir. Lê biner. Xwe îş kir û çavê xwe spî kirin. Ew hatin got wey delal, vî sofîkê ha li virê erdeha miriya. Çi gune, kes nîne bişoyê. A got yekî got kuro ka bisek law begî sax a. Got destê xwe danî ser dilî wî got kuro bi Xwedê dilî wî dila bitê. Got sax a ne miriya, gêj bûye. Got rêkî got kî kuro ka çi bora got wele hingiv heye got hingiv têxin devî. Subhanallah. Biner. Bêjin çi ehlê terîqê? Exlis fil meûne te'tîkel meûne. Bêjî bi rizqê xwe razî be qûtê xwe wê yardim pey werê. Subhanallah. Kitaba Risaletul Musterşidîn ku Hezretî Îsa aleyhîsselam ku winda bû. Ku şagirtiyê wî ew bêjin dostî wî, hewarî, kurmancî min şagirtiyê wî. Ku lê geran nedîtin ku hatin ku Hezretî Îsa ku wê ser avê dimeşê. Ser avê dimeşê. Ku ya Nebiyê Xwedê Teala Subhanallah ku tu çawa ser avê dimeşê? Ku rabû yekî ji wan jî ku bi Xwedê ey ser avê meşim. Ku yekî ji wan jî ku lingê xwe avê te avê ku kete nav avê de. Kete bin avê de. Hezretî Îsa destî girt ku hey îman kêm o. Destî girt hey îman kêm o. Ku wextê zerreke yeqînê di qelbê te de heba tu jî ser avê meşê. Yeqîna Îbrahîm ew ji agir xilas kir. Kete nav agir de xwezî agir be. Agir bû hînkayî weke qilîmayê, weke perwanê, weke merwehê, weke em bêjin de. Mukeyif, ereb dijin klîma mukeyif. Û ji nav agir de jî meyve dihatine balê. Ku wextê avêtina agir bir yeqîna wî binêre, yeqîn. Îro însan ji rizqê xwe tirsê. Însan ji sibe tirsê. Însan ji dijminê xwe tirsê. Subhanallah însan bê ka halê zarokên wê bê çê sibe ez halê zarokên min feqîr ka çawa kin. Yeqîn nemaya. Yeqîn nemaya. Bêje subhanallah Sehlê kurê Ebdullah bêjî heram e li wî dilê han go bêhna îmanê bike go yeqîn dilî wî tune be. Însan go yeqîna wî ji Xwedê Teala tune be bêhna îmanê nake. Wa heramun ala qelbin en yedxulehu nurul îman Heram e li dilekî nûra îmanê têkeviyê de wextê go tiştekî Xwedê Teala jê hes nake pê re heye. Ya Star, tiştekî Xwedê Teala jê hes nake bi te re bîne îmanê ji te bistêne. Îman û guneh weka hawiyê ne, lev nakin. Iyazû billah. Iyazû billah. Nexasim gunehê ku bêje mirov bike, mirov zanibê heram e jî mirov bike. Zennûn dibêje thelathun min a'lamî el yeqîn. Bêje sê tiştin ji elametê yeqînê ne. Me got yeqîn çi ye? Me got yeqîn İmam İbn Ecîbe İb'adul Ghimem de got el ilmu lezî la yuzahimuhu wehmun ve la yuxalituhu reyb. Îlmê di qelbê min de ne şek dikeviyê û ne guman dikeviyê de. Bêje sê tiştin ji elametê yeqînê ne. Bijimêre, En-nezeru îlellahî fî kullî şey. Bêje li Xwedê Teala tu binerê li her tiştî. Mana wê çi ye? Mana wê ne nû xwe çava Xwedê Teala binerê. Bêje tu çi îş kir biner Xwedê Teala ji vî emelê ha razî ye yan na. Te çi emelekî ji emelê dinyayê te axretê kir Biner Xwedê Teala jê razî ye yan na? Ha bi mane nezer. Ya duwa We tewekkulu alallahi fî kulli şey. Te çi kir tewekkula xwe ser Xwedê Teala bike. Ya siya Zinnûn dibêje Wel îstîanetu billahi fî kulli şey. Te çi îş kir jî bila ewlîka yardima xwe ji Xwedê Teala bixwaze. Musaeda xwe Qeweta xwe, guçê xwe ji Xwedê Teala Ezze we Cel bixwaze. Kitaba Newadirut Tarîx got Zennûn radiyallahu anhu hate camiyê got însanekî deyndar bû. Got weke qiseta Ebu Emam el-Bahlî pêxember hate camiyê eyn ew werê çêbû. Got Ebu Emama got wî wilo dişunce dike, difikirê Yanî barê dilî wî giran e. Û pêxember got, Ya Ebû Emama, got xêr e? Got, Ya Resûlallah, derdên pir in, ema Xwedê dilê xwe neêşîne. Pêxember got, got, Ela uellimuk kelimatun îzâ qultehunne ezhebe Allahu ank. Ez tiştekî ji te re bêjim, duakî tu bêjî ev kulê te yê herin. Got, bêje ya Resûlallah. Got, Bê Allahumma innî eûzû bike minel hemmî wel gem. Ya Rabbî tu hafiza min ji derd û kula bikî. Wel eczî wel kesel. Tu hafiza min ji tembeliyê û bêqewetiyê bikî. Ve xelebetê deyn. Tu hafiza min ji deyna bikî. Ve qehrê rîcal. Tu hafiza min ji zulma zalima jî bikî. Bêjî ev dua min got, bê wellahî halêm xweş bû. Bêje Zennûn got ev yê han, evê got hesab dikî. Got hel yecrî fîl kewnî ma la yurîdullah. Got ene tu lo tu hesab dikî û tu tirsî. Got tiştek di vê kewneha de bê Xwedî Teala dibê got na. Got baş e. Got tiştek rizqê te kêm dibê bê Xwedî Teala got na. Got hin karin birina te kêm kin zêde kin bê qelema Xwedî Teala got na. Ê kuro wextî ev tiştê ha gişt sê Xwedî Teala de ne. Çima ditirsê? Got wellahî mala te ava Xwedê te bênan fereh kir. Kitaba Hilyet Ewliya. Got Meymûn ibn Mehran got hinek hene got dibêjin erê avo kal mala xwe rûne û perda xwe da xwe ka Xwedê Teala rizqê te şênê an naşênê. Yanî dibêjin inu rizq bi gerê ye, bi gerê tenê ye û tewekkul ser esbaba kufr e. Tewekkul ser esbaba kufr e. Dibêjî ez ê bixwînim ez ê qezenc bikim bê Xwedê Teala ev kufr e. Bêjî erê wella tu li mala xwe rûnî û tu perdê jî bidê û tu derî jî bigirê ku rizqê te ji te re werê. Ku çawa ku du şertê wê hene. Ku îmana te, yeqîna te wek yeqîna Meryem bê yan wek yeqîna Îbrahîmê Xelîl bê. Got çawa? Got Meryem uxtê di mihrabê de, di camiyê de û kî rizqê wê tanî? Şixulî got na wela betal bû. Got melayketa rizqê wê dişand. Kullema dexele aleyha Zekeriya el-mihrab wecede indeha rizqa. Qale ya Meryemu enna leki hâzâ? Qalet huve min indillah. Innallaha yerzuqu men yeşâ'u biğeyri hisab. Me got Îbrahîm bin Xelîl avêtine agir di nav agir de agir bû hînkayî û meyve û xwarin dihate berê. Û gote Cibraîl wextê Cibraîl aleyhisselam gote Îbrahîm hel leke îleyye hace yeqîna Îbrahîm Xelîl binerim hel leke îleyye hace got çi got hesbî got hesbî min sualî ilmuhu bihalî got besa Xwedê got besa suala min ew zanê bi halê min got ez ji te tiştekî naxwazim Xwedê Teala ezze wecel Îbrahîm el-Xelîl bi agir xilas kir bi wê yeqîna ku Xwedê Teala Ezze we Cel dayê da. Bi wê yeqîna ha bala te li vê suretê ha bê di Qur'ana Kerîm de. Wextê Firewn da ser pişta Mûsa û Benî Îsraîl. Benî Îsraîl îmana we helqas bû. Hîç îmana yeqîna Benî Îsraîl tune bû. Subhanallah. Îman Mûsa anîn yeqîn tune bû ebeden zerra îmanê bar tune bû. Ne bi Xwedê û ne pêxember. Mûsa. Delîl di Qur'anê de ye. Û ne yeqîna wa jî tune bû. Wextê ku gihane avê Mûsa aleyhi salatu weselam giha avê Firewn berra wan de û ser pişta wa ye. Di navbeyna wa de li vir ava û li vir Firewn e. Di bana ortê de. Gotin çi? Ya Mûsa inna lemudrakûn. Heta ehlê tefsîrê digotin got tewbîxa henekê xwe Mûsa digot ya Mûsa û va gihana ma ka tê çi bikê vêca biner pê re jî bûn wê niha jî xirabtir jî çêbê ya Mûsa inna lemudrakûn ev suala insanê got îmana we yeqîna we sohbeta me ser yeqînê got tune bê Mûsa got çi cewab ehlê yeqîn da qala kella Ku nepeyivin, ev ne îşê we ye. Inne me'î Rabbî seyehdîn. Xwedî Teala bi min re ye. Ketine avê de. Mûsa darê xwe li avê xist û av kire du qet û di avê re meşîn. Subhanallah. Av li vî çiyayî, av wek çiya ye, av wek çiya ye û di avê re dimeşin û binê avê qûm e ha, qûm. Lingê wan şil nebû. Lingê wan ji xwe şik şil nebû yani av negiha kabokê wan. Solê wan şil bûn. Wextê gihane bejê çi gotin? Çi kirin? Gundek dîtin ew gund ji golik re li mêj dikin. Ew gund bine kufra wan binerin. Kufra wan binerin. Gihane gundekî ji golik re li mêj dikin. Qalu ya Musa ic'al lena ilahan kema lehum aliha. Got ya Musa got ka xwedakî me jî çêka em ji xwe re jê re mêj kin. Musa got çi? Got hê nigê we ziha nebûye. Hê nigê we ziha nebûye. Qinyata wan tune bû. Yeqîna wan tune bû. Hê nigê wa ziha nebûye dibêje Mûsa Xwedê Teala ji bîr kirin. Subhanallah. Ha ev yeqîn e. Ha ev yeqîn e ha yeqîn yeqîna wan tune bû. Vêce el yeqîn ulema dibêjin İbn Ecîbet îbadul ghimem bêje yentazîbu bihi şey'an ilmul qelbî ve amelul qelb. Bi yeqînê neyt jî rast bê û însan gafil nabe ji emelê digo neyt ji bo yê çêbûye. Ilmul qelb nîye el ezm wel israr ve amelul qelb el îdraku wel fihm. Zanibê çi dikê, zanê çi vedixwê. Yanî mes gelek însan hene mêj dikin bi mêja xwe nizanin. Çima yek ji wan kêm e. Ampûlek vemirandiye. Çirak vemirandiye. Ev çira kijan e? Emel ilmul qelb. Dikê jî emelê qelb zanê ku li mêja lê pê nafikirê. Pê nafikirê yanî zanê ku mêja ferz e ama pê nafikirê. Ji vê ew kî yeqîn zeîf dibe. Û yeqîn jî û îman jî her du biran e. Ji emelê qelban e û bê we her duwa jî bawer ke ti qîmetê emel namîne ser rûyê cê axa hat. Di werê Qur'ana Kerîm yanî sûretê ku weke nemûnê ku bidê xuyakirin yeqîn pir in. Yek ji wana kê Hezretê diya Mûsa. Firewn ferman dixist ku zaroka bikujin. Xwedê Teala Wawheyna ila ummi Musa an irdi'ih feiza xifti aleyhi fealqihi fil yemmi wela texafi wela tehzenî inna radduhu ileyki we ca'iluhu min murselîn. Xwedê Teala avête qelbê wê got Musa têxe tabûtê bav ji avê. Pîreka ha ne pêxember e. Raşt e zarokê xiste avê Musa û a çû. Qinyata wê hebû. Yeqîna wê rast bû. Zanî bi Xwedê Teala wê vegerîne jê re. Xwedê Teala Ezze we Cel yeqînê bidê me û Xwedê Teala emel bi yeqînê bidê me. Xwedê Teala ilmê qelb bidê me, Xwedê Teala emelê qelb bidê me. Xwedê Teala Ezze we Cel îmana me û yeqîna me rast ke. Amîn. Welhemdulillahî Rabbil Alemîn.